Seo thugah chud go scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Seachtain inar cuasaí gaeilge agus gaeltachta go mór chun cín is sa ideach leinn agus las muide. Bháil a grúpaí feachtais i mála clí an seachtain seo mar chud go agóid chun aird an rialtais airint ar an ngéchéim tíochta sa ngáilteacht. Pléach an scéalta dal níos déirnaí an lá sin agus rún cur chun cínig sin féin. Níor chur an rialtas a gunne an rún ach dair rud í beagnaí níos sasaí nuair dír an teachta doncha ó léire den airtíochta James Brown ar hiicse an méid a bhí ráta leis in Gaeilge. Dúiltigh an teire freigur thuirt agus cé gur iarach ar solar thuirt bhí sé bailí leis faoin am gur tháinig an deis. Lá na Gaeilge a bhí an sa dáil sa mát agus gradam speisialta na DTs bronta ag Tuairisc na Pulirtí is mú a chuir leis siamsaíocht teachta na Gaeilge agus Danny Healy Ray de Cronin agus ar na Gaeltachta féin Derek Leary an measc bhútóirí fiche sé. Bhí há agra an nua sa fodchrailtí Tuairisc agan chomá an seachtain seo. I baiste cainte le Helen ní hé, bhí Helen ar an garú a Gunamara chun leirt le John Darba ó Phláirte faoi chóirsaí báid agus farige. Ar an bod Gaeilge, bhí Anton McLaughlin, Mar Níine agus Sean Taigo Garvey i dteanta Virgin Fránach i caint ar an athrú atá taca ar labhairt agus scríb na Gaeilge sa síl Poiblí agus an lurg atá ágáil ar an teicnoliacht ar an scéal. I gcuirsaí idirnáisiúnta, bhí fachnó driscoil ag plé a bhfuil in náin dohainte na Hirána agus deire taca le réimeas Ayatollah Khomeini an sin agus é Maria an ionsaí Mheiriceá agus Israel ar an tír. Is fear droch rialtas ná bheith gan rialtas ar bith a deir fachna agus imníán gur níos measa a airos rudaí dohainte na Hirána. Tá na scéalta sin ar fad agus go leor eile ar Tuairisc.